Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. A president achakwera akusowa mtendere kwambiri mumtima mwawo, and a president chakwera ali ndi mantha akulu mumtima mwawo. Lero a president chakwera ali ndi maulendo mu mzinda wa Lilongwe, komatu mu mzinda wa Lilongwe kwina kulikonse komwe kukuyembekeza kuti a president chakwera akafikako kwasogola apolisi ngakhale m'mizi kumanka nacheza ndi anthu kufunsa kuti kodi president kuno afika sikuchitikako china chilichonse. Ayala maulendo awo mu mzinda wa Lilongwe kuopa apolisi, kuopa kuti kufufuza kuti kodi president akabwera kunoko chingathe kuchitika ndi chani. Chomwe chikuchitisa kuti apolisi azifufuza m'mizi, kufufuza kuti kodi president alandiridwa ndi chani, kusonyeza kuti president ali ndi zinthu zokayikisa kwambiri zomwe akuonaso iye ngakhale president yokuti ndi amalawi sangakhale nawo pa mtendere. Chimenecho mukuona ineyo a president achakwera ndi chomwe anthu akufuna kukuchoserani chani kuti 2025. Chifukwa chake ndi chimenecho chomwe ineyo mukumayamba kufufuza kuti mukukayikira kuti atha kukugendanicho. Chifukwa chake ndi chilicho kuti ndi chimenecho chomwe anthu akufuna kukuchoserani, mukusowa mtendere. Andi ndazindikira kuti munthu akamachimwa amatha kuzindikira yekha kuti ndikupanga zokuti ndi anzanga sitigwirizana nazo, amaziziwa. Ndaoneranso kwa inuyo achakwera. Chifukwa che mantha amene muli nawo ndi maulendo anu amene mukumayendera amalawi, kumana kuti atha kukupangani chipongwe kapena atha msonkhano wanu siutha bwino, chimenecho chomwe mufuna kuchoserani amalawi pampando umeneyo. Chifukwa mukanakhala kuti inuyo mukukhala bwino ndi anthu, sibwezi mukuchita mantha pa maulendo anu, bwezi mukuyenda momasuka. Ndi nkhati mukuopa mu mzinda uno wa Lilongwe kampeni inuyo kumwera mukapanga ndi kuzikakhala chani, munyamulatu Lilongwe yonse kupita umene kuyachitetezo, munyamulatu blanda yonse apolisi onse blanda kumafufuza m'mizi kuti muchitika chani, mukakulisiratu ntchito zochita zanu a president mukukulitsa ntchito ya apolisi mdziko muno. Chifukwa apolisi akumakhala ndi mantha, chifukwa akuziwaso kakhala apolisi kuti mmene inuyo mukuchitira zinthu zanu simungakhale bwino ndi anthu, simungakhale pa ubale wamphamvu ndi anthu. Ngakhale chifukwa yeso inuyo simukamapita kumalo mukumayesesa kuti mutumize kwa anthu ofufuza bwinobwino kuti kodi kumeneko mukalandiridwa, chifukwa mukuziwa kuti ulamuliro wanu suli bwino. Pamene mukuzindikira kuti MCP ikuwapangira nkhanza amalawi, ndiye muyembekezera nkhanza zomwe mupanga inu amalawi atha kubwezerani. Koma ndikukhulupirira kuti malawi wa lero sali yoncho tisanga kugendeni. Malawi wa lero mezi ndi ochepa akugendani pa 2025 yomwe ikubwerayi, ndi amene akugendeni amalawi, ndipo akugendani ndi voti osati miyala. Musiziwe mukuvutika apolisi pena paliponso fufuza mmuzi almost mwina atuti thaunati komwe mufuna konse omwe mukudusawo almost olo 5 km koma apolisi konseko afika kuyamba kufufuza kuti kodi mukafika mulandiridwa. Mukayikira yani a president ngati mukhala bwino ndi anthu. Chimenecho chomwe akuchosereni anthu 2025 mantha akupezaniwo azikupezani ndithu, chifukwa inuyo muchosedwa 2025 koma musayembekezere kuti mugendedwa. Malawi sakugendani, malawi akuchosani ndi voti, chifukwa mantha amene ndi anthu akutha kuzindikira. Even anthu amene akufufuzidwa m'mizimu akuchitanso kudabwa kuti I think munthu yakuzindikira kuti akulakwisa. Chimenechocho nchomwe afuna kuchoserani. Like, share, Malawian cameras, right.